Tasipulima parsaurata taduk mamoliati tua dopani di bata tapasahat peliata martangiang mahita. Ali Tuhan di bata amanami na di benua gijang hodo haruan di pasu-pasu. Do sile oleon rodia kading gan basa na mauliutus. Mauliate ma husobaho kami tuho ala di pasu-pasu hodo ngolu nami. Hubasahat tayo matuho diri nami. Nang siya na lihon mi tuhami sejalo may gabi pelian na husus ya depanmu. Asi maroha sa ipasu-pasu mapilian no pasahat kami tuho asa hubarasya kami lahu pati bulok karajaon mo dito nga tunga ni huriam dohot di portibion buhay maroha nami marhite-hite to di mnabadiay asal patar huida jala huboto hami gudang ni silulekon mo di hami siya jari mahami asalam girgir hami manduk mauliati tuho huhut pasahat ton pilian nami dalan lahu pasangapuku marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Atong lasrap mahita mangido. Ditangiang hato patay. Ali amanami na di benua gijang. Sa pinarubadia maguar mo. Sa Roma harajaon mo. Si saut malomo ni roham di bonotongon song di benua gijang. Lehon matuhami sadarion ng uluan siapari. Si samarusanami songon panisanami. Di dosa ni nga namardusa tuhami. Unang hami to gihut tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Ehon na puna harajaon. Do taguguon. Rodi hasangapon saliling nileleng na. Amen. Atong mulak mahamu di bagasan dami. Jalo hamu mapasu-pasu. Siya Tuhan debata Jehovah. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata mahamu. Di sondakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala say asi maruhana midahamu. Di dopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala di pasaurhon ma damena. Tuganuktong di muna. Olat nyon manuktong. Sahat rudi saliling nileleng na. Amen.